Ni etsɔ maŋ mli, ni eyashwa yɛ maŋ mli, koni eba shia oo. Mɛni atsu Hɔɔ, Niimɛi a-Hɔɔ, Naamɛi a-Hɔɔ. Gbɔ Mawu, gbɔ Mawu, baadɔ nɔ ni wɔfee nɔ, nɔ ni wɔfee fɛɛ, omanye kɛ nɔ fɛɛ nɔ aba. Ŋmɛnɛ fɛɛ wɔ klɛŋklɛŋ shi, tsuba shi. Nuumo ni ta shi, wɔkɛ, wɔto. Sɛde. Wɔto, ato wɔwe dɛŋ. Bɔ ni afee ni nɔ fɛɛ nɔ kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛya, bɛ baatsɔ nii eha wɔ. Tɔ jutsu naa kusum. Kɛ we dɛŋ, kɔ, kɔ, kɔ. Kɛ we dɛŋ, mɔ. Mɔ, mɔ. Mɔ, mɔ. Agbɛnɛ kɛ ma. Bɔ ni ete kɔbla tsɔɔlɔ. Kɛ bo shia mɔ ko mɔ ko bɛ. Otsi fe mɔ fɛɛ mɔ. Ee, Atamla, kɛ ofainɛ, kɛ mi kɛ bo fɛɛ. Nuumo, ole ni tsɔ, ole ni tsɔ. Ojaje nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛ bo shia mɔ ko mɔ ko bɛ. Nuumo, ofainɛ wɔbɔ odɛŋ manye. Manye abla oo. Ofainɛ nuumo, atsɛɔ mi Nii Addo, mijɛ Ribi TV. Ofainɛ obaanyɛ obaha wɔ ogbɛi kɛ gbɔmɔ ni ji bo yɛ Ga Mashi nɛɛ. Ofainɛ migbɛi ji Nii Kɔbla Ampa the second, yɛ Aba Ashawa We. Ofainɛ nuumo, kɛ wɔba ni wɔbabi sane, wɔna akɛ ŋmɛnɛ oshã kɔŋ, wɔnyiɛ osɛɛ wɔkɛ bo tee mamɔ ni akɛ oshã nii waa. Ofainɛ kɛ akɛɛ kɔŋshãmɔ, mɛni shishi ji kɔŋshãmɔ ni mɛni kɔŋshãmɔ haa? Ofainɛ kɔŋshãmɔ ji nɔyaa kɛ shwelemɔ ni wɔ Gamɛi, eji wɔtibii a, nɔ ko oti ni kɛji wɔfeko lɛ, wɔhe ejɔko wɔ ni no ji wɔtaomɔ nii ni kɛ wɔfee lɛ, eji okadi tso ko ni wɔ daa afi lɛ wɔsumɔɔ akɛ shi wɔfee. Ni no ji nɔ ni foɔ wɔhe afabaŋ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni. No ji Ga, ni wɔkɛkaiɔ wɔ ancestors kɛ mɛi ni ho, ni kɛ mɛi ni yɔɔ fɛɛ, wɔhaa amɛ nii nɛ. Ofainɛ, kɛ maya nɔ ko mabi bo sane, nyɛna akɛ nyɛsɛɛ afi nɛɛ aloo afi nɛɛ ho lɛ, wɔkusum aloo wɔhumɔ ejaaa tamɔ afi nɛɛ. Afi nɛɛ mɛni ha ni kusum lɛ fɛɛ yaa nɔ jogbaŋŋ, nɔ fɛɛ nɔ tsake nakai? Nɔ ni yɔɔ ji akɛ shi bianɛ wɔ fɛɛ wɔfee ekome. Fɛɛ sɛɛ tintin kɛ nibii yɛ wɔteŋ amɛ. Shi dromɔ naa bianɛ wɔ fɛɛ wɔbafee ekome. Nyɛmi ele nyɛmi ni nakai shi nɛɛ ji nɔ ni wɔmɔ mli bianɛ ni wɔkɛwo Ga ni Ga yaa nɔ. No nibii ni eŋmɛ wɔ fɛɛ bianɛ kɛjɛ next year ni wɔyaa nɛɛ, nakai nibii lɛ fɛɛ wɔnine baashɛ fɛɛ nɔ, ejaakɛ Ga ema shi akɛ Ga, ni wɔna yitso, ni yitso lɛ sɛɛ wɔnyiɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Ofainɛ, mɛni ŋaawoo ni oyɔɔ kɛha oblahii komɛi, because wɔle akɛ kɛ eshɛ afi nɛkɛ, daa nɛɛ afee nibii komɛi ni ehiii, mɛni shɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋbii fɛɛ? Shɛɛ ni yɔɔ kɛha oblayei kɛ oblayei pɛ ji akɛ shi, efee akɛ Ga nɛɛ wɔnaagba kɛ pɛ ji akɛ shi nitsumɔ. Ni bianɛ bɔ ni wɔba, wɔbaa create nitsumɔ. Ni wɔbaaha oblayei ana nitsumɔ ni atsu. Ni oblahii hu baana nitsumɔ ni atsu. Ejaakɛ kɛji atsuuu nii lɛ, no kɛ naagba baa. Shi kɛ nitsumɔ yaa nɔ yɛ Ga, wɔhe baajɔ wɔ yɛ nɔ fɛɛ nɔ mli. Manye, ofainɛ miibɔ odɛŋ manye kɛmiiba Ribi TV. Yeah. Ofainɛ, omanye wɔna akɛ afi nɛɛ kusum etee nɔ. Wɔshã kɔŋ, wɔba. Nɔ fɛɛ nɔ ka diŋŋ. Kɛ wɔkwɛ nyɛsɛɛ afi nɛɛ hu lɛ, wɔna akɛ ekɛ afi nɛɛ difference yɛ teŋ. Ofainɛ, mɛni wiemɔ ni oyɔɔ ni obaanyɛ obawie yɛ afi nɛɛ ni nɔ fɛɛ nɔ etee nɔ? Nyɛsɛɛ afi lɛ ni ji last year, COVID lɛ kɛ nibii lɛ hewɔ, wɔnyɛɛɛ ni wɔye afi lɛ jogbaŋŋ. Shi this year, COVID lɛ sɛɛ ho, ni wɔnyɛ wɔye wɔ afi lɛ jogbaŋŋ ni bei fɛɛ bei ni yɔɔ wekumɛi ateŋ, asɛte fɛɛ nɔ ni afi lɛ nyɛ etee nɔ jogbaŋŋ. Ofainɛ, bɛ maha ni mabi bo akɛ, mɛni shɛɛ wiemɔ ni oyɔɔ kɛha maŋ, kɛ wɔnyɛmimɛi ni amɛyɛ maŋsɛɛ ni afi nɛɛ amɛnyɛɛɛ ni amɛba biɛ nɛɛ? Miiha amɛ fɛɛ afi oo afi, afi aya ni eba nina wɔ. Ni wɔte shi, ni wɔle wɔnyɛmimɛi, ni wɔle wɔsuɔlɔi. Wɔ afi aya ni eba nina wɔ, ni wɔfee ekome, afi aya ni eba nina wɔ fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ. Ofainɛ, masumɔ akɛ obaatsɛ ogbɛi shikome aha mi. Rose Agbola Sɛi, Sɛi Eyo.